tengo uzak este. Peri Rayberi, Mursudi, Nazata maden yadırı, maden marı lazım niyo. Milleti 40 yanın maden. Ya bülbülü almış altın kafese koymuşlar. İllan vatanım diye inlemiş. Ya demiş bunu serbest bırakın, vatan neresi? Bırakmış bir ağacın, kuru bir ağacın köküne gitmiş, konmuş. Yani demek ki vatansız bir yerde yaşayamazsın. Yani biz nerede olursak olalım burası bizi çekiyor. Çünkü doğup büyüdüğümüz yer. Doğa bizde kutsal olduğu için o hayvanlar da kutsaldır, o yaşayan bitkiler de kutsaldır. Bizim bütün inançsal olsun, kültürel olsun her şeyimizden bizi kopardılar.